Truck Driver'dayız. Ben Arda. Bugün Merdan oyundayız. Euro Truck Driver'a gireceğiz. Ben bir radyoyu kapatıp geleyim. Hemen kaldığım yerden ben devam edeyim yoksa yeniden başlayayım. Zaten daha yeni başlamıştım. Bırakalım. Merdan oyundaydım. Evet. İstediğim yanlarına gittim. Tamamdır, izin verelim. Merdan oyunda kalmaya. Hadi bakalım başlayalım. Bu ne? Hemen internetimiz var diye Google Play açıyorsun ha? Bu ne lan? Roblox mu? Bilmiyorum abi. Merdan oyundaya girdim mi? Değişik. Google Play değiştirdim. Merdan oyunda temsili zaten oyun. Merdan oyunda. Biz Merdan oyundayla alakalı bir şarkı yapak. Bilmeden. Burası nerede? Welcome to cehennem. Nereye gidiyoruz? Kuşçu. Ya bu ne ya? İnternetim olmadığında çıkmıyorlar. Ben şimdi bir kasa alayım annem. Nereye geldim? Haritamıza bakın. Şu an Amsterdam'ız. Frankfurt yakın. Frankfurt'a bakalım. Nerede lan bakın. Şimdi biz nereye gidecek? Frankfurt. Ya uç git ya. Şimdi biz çok uzun alayım. You can't see anything in front of you. Bu ne ya? Çok karanlık. Açtım da. Bir kaçtım çıkıyor. Çok. Çıkamayınca bak. Nereye gidiyorsun? Böyle durdum biraz. Biz ne yapıyoruz lan? Ne amına yaptım bu ne? Çok karıştı ya. Anladım çarpmayın ya. Kötü lan. Ben geçim saygılı ol. Ya saygılı ol dedim lan sana. Boş ver lan sana geliyor. Benzin daha kolay mı? Tamam. Bunu kim? Hayır. 2500 lira vereceğim ona. Hadi şimdi. Benzinim bitmişti lan. Oğlum uyusana bir yerde. Ben uyuyamıyorum ya.
Kar bulsam çok güzel olacak. Hı? Birden oyunda. Efendim abi. Söyle. Tamam. Kim ya? Bu kadar da gece oluyor mu ya? How's the traffic over there? Anani. You can push the pedal to the metal. Ama ben annemişim şimdi. 8'de arkadaş. Bir de aramaya korumalı kaldım ha. Cidden. Özlerim ha. Yeter ki 50 lira olsun değil mi? Orada ne var? Ay gelmiş. Anacığım ben buraya görmek istemiyorum. Ama bir şey almadım. Tabii başladığım zaman gitmiyor mu? Gidelim. Güzel efektimiz çok güzel. Abi çok karanlık ya, ben burada süremem. Bu ne ya? Gerçek hiç böyle yok mu ya? Ben bir şöyle bir map'e bakacağım tekrar. Burada da olmuş. Zaten nasıl? Devam ediyoruz. Frankfurt az kaldı. Şuraya gideceğiz ama biz. Şuraya Frankfurt. Türkiye mi var ama orada? Olsa da ben Türkiye'de oynamıştım. Bacası. Fark edecek yer mi orada? Tamam, sabah oldu. Trafiğe uyalım. Çok yaratıyor. Bağırma lan, amına koydum. Oyunda trafik kurallarına uyalım. Az kaldı. Oyunun efektleri çok güzel. Baksana tren yerini bile bekliyorsun. Mesela tren bize geçiriyor. Öyle mi? Hı. Geçiyor mu? Ama geçirmiyor. Camımızı silelim mi? Hadi aç şu kapıyı. Şurası bakacağım nasıl olacak. Kurmamın ekmek arabalı. Ece Oto. Biz şimdi Frankfurt'a gidiyoruz. Aynen Frankfurt diyeceğim.
Son 40 geldi. Evet arkadaşlar bu bölümün de sonuna geldik. Diğer bölümlerde görüşmek üzere.